mo konsey tou sa bann dimoun ki pe home isolate, gagn enn pulse oximeter. Sa se enn ti laparey, li bien vital. Parski sa laparey la, li detekte ou nivo oxizenn dan lekor. Enn ti laparey ki pe mande, si dimoun la pena ase mwayin, li kapav share, apre kan li bien, li kapav donn sa lot dimoun. Sa, ler ou met li dan ou ledwa, bien, met li bien, li indike ki ou to oxizenn dan lekor. Alor, ou to oxizenn touletan bizin lao 94%. Li donn ou ou pou, ou pou bizin ant 60 e 80. Sa li tre inportan. Alor, seki ou kapav fer, se ou fer li de fwa par zour, gramatin e tanto, ou get ou to loxizenn. Laplipar ditan, li lao 94. Me si li bese, li vinn 92, la ou pe demann oxizenn. La bizin fer lotorite kone e bizin pran loxizenn. Si li vinn lao 90, anba 90, la li pe vinn enn irzans. Se sa ki nou pe trouve, ena dimoun bien, apre enn ti moman, li pe toufe, zot pa pe kapav koze, li pe telefone. Parfwa, li pe vinn tro tar, nivo oxizenn bese e zot pe rant dan enn ipoksi, kot zot pe kapav desede. Alor, sa pulse oximeter la, se enn ti linstriman vital si ou pe izole alamezon. E sa, kouma mo dir ou, si nou ti ena sa bann lekip la lor terin, enn kout telefonn, konbien ete azordi, gramatin kouma ti ete, tanto kouma ti ete, ou sa ler kouma ti ete, parski toulezour ou kapav ekrir li, ou garde. Toulezour, ou bizin fer li de fwa par zour, trwa fwa par zour. Li tre inportan. Se sa ki monitor ou nivo oxizenn. E nou kone, kan ou gagn koronaviris, li atak ou bronk, atak ou enn sistem respiratwar, la ou gagn enn difikilte pou respire e ou nivo oxizenn koumans bese. Sa enn. Deziem, se ou bizin enn termomet. Ou sa, ou bizin, si ou pena termomet, ou bizin enn fason gete si ou tanperatir kouma ete. Eski ou tanperatir pe monte, pa pe bes ditou pandan 3 zour? Li enn move zafer. La, nou bizin pran aksion. Eski ou pe gagn enn problem dan ou sistem, ou, kouma apele, si pa pe kapav koz bien, si pe gagn bann konfizion, tousala se bann sign ki montre ki ou pe deteryore. Parski dimoun la, ler ou dimann li, ou bien, kouma li kapav dir ou li bien, pa bien? Ou bizin poz li sa bann kestion la. Eski so lirinn pe vinn konsantre? Konbien dilo li bizin bwar par zour? Li bizin bwar omwin 3 lit dilo par zour, minimem 2 ou 3 lit dilo par zour. Li bizin pran boukou vitaminn C, li bizin pran boukou bann frwi e li bizin repoze. Li bizin fer enn tigit lexersis dan so lasam, parski li bien inportan sa. Li bizin bouz inpe dan so lasam, parski ki arive, si enn dimoun pe res dan lasam pandan 10 zour e li pa bouz ditou, li res zis lor lili, li kapav gagn enn zafer ki apele deep vein thrombosis. Parski ou sirkilasion dan ou lavenn diminie, ou kapav gagn bann tronboz dan ou lavenn, li ase serye. Alor, ou bizin, kouma dir, larg lame, larg lipie omwin trwa fwa par zour dan ou lasam. Tousala bizin explik zot. Bizin explik zot konbien dilo pou bwar, bizin explik zot bizin manz bien, e anmemtan bizin explik zot ki pli inportan, se pa panike. Panik ki, parski dimoun la, mo konpran li, mwa, li dan lasam, li pa kone ki pou fer li. Ou dir li oto-izole, ki li bizin fer? Li pa kone. Li pa bizin panike. E la ki inportan, li bizin gard li bien, li fer bann lexersis respirasion pou so brons larg bien, e koumsa loxizenn pou rantre, e kan li fer bann lexersis respirasion koumsa, li ed li pou gagn pli boukou oxizenn dan so brons. E anmemtan, li pa bizin panike, li bizin pa tro ekout radio, informasion, konbien dimoun pe mor dan lemond, ki pe arive ek Covid, plito li evit sa, e li ekout inpe lamizik. Si li konn chat, si pa li konn fer WhatsApp ek bann kamarad, ek bann fami, li fer tousala, ekout inpe lamizik, li dormi enn tipe dan lasam, e koumsa li pou gard li mantalman bien. Parski mantal, li tre inportan. E si ou panike, ou gagn problem.